Hayi man, ndiyacela man bhuti, man, cela singahluphani man, ndisonga i-underwear ndizibeka phezu kwe-dressing table, ziphi i-underwear zam? Uzabuza i-underwear ngoku? Hayi man bhuti, nguwe endinxibelana naye apha endlini, ndibuze bani tata? Unxibelana nam Ndinxibelana i-underwear? nawe, ndihlala nawe, ndizathi ibiywa ngubani into? Bantshile, Sibayi-two yintoni apha. undenza le nto, Cela i-underwear mntakasisi? zam ke. Mntakasisi, Cela i-underwear zam bhuti wena. Ndicela i-underwear Bantshile, zam wena. ubamba ngohlobo. Cela i-underwear zam wena. Cela i-underwear zam wena. Tyhini naku Magumza. Ini kwenzeka ntoni Makhado? Magumza. Naku Magumza. Isa Gumzero mntakasisi. Let me kill this ndimbulala. Ubezobamba Magumza. Izapha kodini. Oh jaja, yintoni ndingayibambi le ntwana? Yhu, ndakufika kodini. Kholela ngapha. Naku Magumza. Bantshile. Ufane wabaleka Phantshile. Ufane wabaleka naku Magumza. Sakubamba Phantshile. Tyhini le ntwana. Uba ke ndakubamba kodini. Yehla yehla Ndakukrasha. Ndikubophe. Gumzero le ntwana. Because nenyama ndiyayitya. Ezi ntwana uyazitefisa, uthanda ukuthatha amaphara uzowenza amarasta. Kumkani kaloku remember uPhantshile ngumntakasisi Uphinde ufakele ezi ntwana izifuba. Gumzero, Gumzero masivuye mntakwethu le nto ubukhona mani. Yho. Irasta elirayizayo liphakelwa amafele. Okay, Phantshile uyabona into endizawuyenza ngoku andizuyiphakela noyiphakela le ntwana kumkani. But kumkani I'm happy man ufikile man. Yes, uyabona ngoku uPhantshile. There is no more skezo kumkani. Hayi man. Ndibawula ndibawula unibambe Jonga nanini na kumkani kingdom. ebusuku come pha around 11 o'clock. Zakubambela uPhantshile, zakubambela uPhantshile. Tyhini Rasta, I hate it man le nto yenzela yona. Hayi man ngoku Khumzero ufuna undixelela uba undiphathele ntoni mntakasisi? Hayi, bendingaphethanga nto mntakwethu. Hayi man. Khabe ndizobonisa esi siphengwelo sam sitsha. Ya, ndiyasibona usinxityiswe phi? Lifelele ngonyama eli. Hayi kaloku Magumza funeka unxityiswe phi isiphengwelo? Oh, ulate wena uzilibasa ngezintwana uhlala nazo apha zikwenza izinto ezikwenza zona. Hayi kodwa Magumza ndifuna undiqhekezele lapha endlini mna mntakasisi. Ndibuyile ngoku mntakwethu. Tyhini ubuyile? Ndikhona ndilapha eMbheza. Hayi man Rasta lam tyhini. Maxesha onke. Uyabona ke ngoku Magumza sizayisombulula le nto kaPhantshile. Kakubi. Ya uzandiqobazela uPhantshile cause uPhantshile uyanimosha man. Don't worry mntakwethu. Ya. Thina sirayiza sobabili. Tyhini Gumzero Sawuphela madoda. sobabili. Elona Rasta lifithi apha nguwe Magumza. Ras mfana Yes, hayi Magumza mandiyophunga mani. Mntakwethu, Iyawubonana man. mntakasisi. Nam mandikhawuleze into yokwenza zam. Yini madoda uGumzero. Hayi uyeke ugeza ngoPhantshile. Simnandi madoda.